Bâdâ polè, Cong. Suwun ya, Mas. Apaan sè so'ona? Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, comment, and share yang jauh, dan nyalakan loncengnya. Kring, kring, kring. Mator thank you. Hey, what's up, bro? Welcome back to my channel, Bastian Stelongor Official. Bersama ketemu kembali saya ini, Khalilur Rahman, di channel Bastian ini. Ya, channel, ya, channel gini aja. Ya, bagaimana? Yang penting saya ini selalu untuk menghibur kalian di mana pun kalian berada, bret-bret semuanya. Oke, bret. Seperti biasanya saya ini, seperti biasanya ini saya apa ini? Aduh, pokoknya saya udah lama gak bikin video ya, udah beberapa hari ini. Ya, mau gimana lagi? Support makanya biar bikin video terus. Biar tiap ini upload gitu loh. Biar kalau saya upload langsung tonton, share juga, jangan dibiarin. Oke, jadi gue mau nge-reaction videonya Kakak Yus Muhammad, Akeloy Production. Kak Yus, terima kasih, Kak Yus. Ya, aduh, Kak Yus, kamu baik banget, Kak Yus. Dah, bret, Kak itu emang mantap sekali. Oke, langsung saja ke videonya, bret. Tapi sebelum lanjut, kalian subscribe, like, comment, and share ke sosial media kalian yang jauh. Nyalakan juga kerining, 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 keriningnya itu. Dan follow Instagram saya di sini, @bastianstelongor, di-follow. Jangan lupa dikepoin juga ya, buat semuanya. Ya, udah gitu aja. Oke, lanjut aja ke videonya, bret, biar gak banyak-banyak. Ya, kita ini harus santai aja nontonnya, gak usah gimana-gimana gitu. Kalian santai, enjoy, aman. Iya. Tonton aja ya. Like nanti kalau sudah nonton. Jangan paking kalau sudah ditonton paking kamu ini nema bener lagi. Yuk, videonya ini, Kakak Yus. Cong, eh. Jangan ya, Cong. Ini, Cong. Tunjuk, Cong. Dari pertama udah mulai. Emang kayak gini orangnya ini. Ya, namanya itu Yus Muhammad. Wah, matu ada orangnya. Udah, Yus. Yuk, bret. Lanjut, bret. Apa? Dâ' ta' ana'na anu rowa, yâ. Apa nyamana, Cong? Ana'na Dul Manaf jiyâ kan, yâ? Iyâ, tatangghâna Dul Muni. Mè' abit ko' lo' ngataowè hèdâ, Cong. Jhâu ko' bâdâ è Jhâbâ dissa. Oh, bâdâ è Jhâbâ bundi, Mo? Bâdâ è Wonosomo, Cok, bâdâ bunto. Oh, pèlang ta' Jhâbâ berarti hèdâ, yâ? Yâ, iyâ, jhâ' abit bâdâ dissa. Yâ, ko' lambâ' sè tao ka hèdâ ghi' sarèya'an, yâ. Satu ya Allah. Oh, nanti tuan talpos. Kok cukup aja ra cak jawaban. Pak Apa cak jawaban apa, Cak? Ini sama ini, ya. Kalau soal untuk berbicara, dia ngomong sama ini berdua nih, setel. Banyak, masih banyak di sono, Gang Sage kalau nggak salah, ya. Di Gang Sage tuh, aduh, kalau bab sungeng itu nomor satu, ya. Bab nomor satu itu. Nah. Ya kan, ko' ampo anu juga, Cong, apa? Arayu nè' binè'an è Jhâbâ, cak Jhâbâ kabbhi. Ta' cintaan, cintaan. Ko' ghen lo' lem tao sè cak Jhâbâ. Mon aku cinta kamu, jo apa cak Jhâbâ? Oh, ta' tao kan ajar ya masih tao. Aku tresno karo kowe, jeh, ngono. Oh, ampo ngèdhing kok, ya. Ta' kan ampo nyanyi. Plek, plek, plek. Tresno. Oh, iya, ko' ampo ngèdhing kèya lon-salon. Mon hèdâ, apa cak Jhâbâ? Kun. Kun. Iya, kun. Iya, kun, kun. Wong ini. Iya. Kun. Nyaman, iya, Jo. Dâ' mon anu, Jo, Jo. Apa? Mon tera' jhâlânan. Oh, mangkret aja. Heeh. Oh, mon cak Basar kan berangkat, kan? Iya. Mon cak Jhâbâna, budhal. Oh, rudal. Budhal. Oh, iya, iya, budhal. Budhal. Aduh, Cong. Oh, iya, dâ' iyâ, Cong. Lha, mon anu, Jo, Cong. Apa? Mon apa nyaman, Jo, cak Jhâbân anu, Jo. Engko' mellèya deh, Jo. Oh, aja. Oh. Tumbas. Tumpes. Oh, ya, bânnè pes. Ya, iya. Oh, tumbas deh. Tanang aja, lo' dia lo' bisa, ya, Pak. Tumbas deh. Mellè aja, berarti. Nggak bisa kalau nggak. Oh, iya, iya, iya. Oh, tumbas. Iya lah, kalau iya. Mon lo' ya, Pak. Mon anu, roh. Bâdâ. Bâdâ. Apa cak Jhâbâ? Mon lo' kalèro, jeh. Ono, jeh. Ono. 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 Mano'. Ono, bânnè mano'. Oh, iya, iya, iya. Mon mano' kan sè, mon ono, iya, iya. Ah, tanar Yus. Ono. Yen lah, bâdâ kan bâdâ dinna'. Jadi ono aja berarti. Oh, iya. Ono, ono. Demi mano', iya, iya. Dua-duanya. Iya, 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 plek. Oh, no, no, no. Dia bânnya'an non, non. Oh, mon ka Jhâbâ ghi bahasan bânnya'an non, deh. No, no. Ndak iya aja. Oh, iya, iya. Oh, para tao aja lah. Iya, iya, mon ajar. Mon lo ajar ya lo kita tao. Iya, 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 iya. La, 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 mangkat. Iyâ la, ko' ghi'. Tara dâmma, dâ'. Kan ko' ghellâ' aja. Budhal ghellâ'. Oh, iyâ. Iyâ. Budhal, budhal ghellâ'. Ko' ghi' budhal. Heeh, budhal, budhal. Budhal ghellâ'. No, serono. Ngir-sengiran setan. Tèdungan, perlu. Iyâ la, karè kèna loco manossa rèya la. Karè kèrè lè heran engko'. Ada orèng agil tao ghellâ' kaju kapong. Mas. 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 Apa, Lè'? Toko neng endi, Mas? Jâ' orèng rè, teng-dâteng atanya marè mandi. Mas. Duh, la, la, la. Hah? Toko neng endi? Oh, iyâ. Dah mendo, dah berso, Lè'. Dah berso, so. Yo. Aku longgo dhisik yo, Mas. Ah. Longgo dhisik yo. Aduh, lo tahu. Iyâ, iyâ. Ah, iyâ, iyâ. Lu ketawa aja tontonin. Dia obâ tanya nasib. Mas. Hah? Oh, anu, apa, naso' padok. Kilo maso'. Kilo maso'. Iyâ. Sampèyan iku ora ngerti, Om, bahasane. Pater, ya, Bre. Orèng rè kèng bocor. Tobu ketanya nasi, obâ tanya roti. Mas, Mas, Mas. Ah, iyâ, iyâ, anu, Lè', apa nyaman, Lè'? Aduh. Toko. Wuh, roti, yo. Oh, macem-macem disan. Roti Sari Roto. Oh. Ah, ah, bukan, bukan. Yo, Mas, bukan, Mas, tapi tokone neng endi, Mas? Ah, mandi polè. Dah mando, dah berso. Salah. Aduh, Ma, aduh, kebion beli, Rè, Rè. Mas, Mas, asu kon, Mas. Roti ngalè kan. Iyo. Toko, yo. Yo. Toko saporong bodo, odo. Ah, sudah, mangkat. Mas, Mas, asu kon, Mas. Iyo, banyak susu di sana. Aduh, enjang, aduh. Arè tokang karang, lakar kèng sèrèya. Kalèbun pacèna, arè lakar. Lo, itu bungko. Kena kadang lakar gila bela, lakar de, Bret, de. Aduh, Bret, ayo dah, Bret. Pacem lo coto, Bret. Ayo. Wah, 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 anu, ku. Arè gila coma lo, colo la gila jelingo rè kan. Wah, bentar, reng-reng rumah nyaman nih ganggu. Huh, kan. Mas, Mas. Aduh. Hèdâ polè, Cong. Suwun ya, Mas. Apaan sih, sok, ona? Metu. Duh. Murco, yo. Metu. Iyo, Mas, metu, Mas. Iyo, murco. Murco kan metu, ah, crot. Iyo. Mas, Mas, sampean itu ora ngerti, Mas. Ya udah, Mas, aku budal aja ke omah. Duh, penyakit emak ini. Lo, lo, lo. Roko' ke penyakit emah iku, anu, bahayo. Gak olo iki, roko'. Bahayo. Bahayo. Aku yo, eman, oh. Mas, Mas, sampean iku janco, Mas. Aduh, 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 aduh. Lah, kalau tahu korek kerek sih gila kan apa? Numpang ketawa aja ya lah, kalau kayak gila lucu kakek, Bret. Engko' la heran ka kakek, Bret. Aduh, ila weh. Sakalangkong, Bret, semuanya. Bret, Bret, Yus Mamar, Bret. Sakalangkong ya, Bret. Aduh, kakek Loy ya, Faris, Caplek, Kabir, grup kakek Loy, terima kasih ya, terima kasih, Bret. Aduh. Ada nampung, nampung aghellâ' engko' kana' dâ' iyâ. Terima kasih. Mungkin la terro aghellâ' abâ' rè. Jhâ' kakè lakar kèng co-loco, kawan. Aduh, Bret, Bret. Yâ lah, terus berkarya, kawan, Bret, Bret semuanya ya, YouTuber pemula semua, apapun itu, kreator Madura, harumkan nama Madura, terus berkarya, menghibur semuanya ya. Oke, udah segini aja. Terima kasih, Bret, semuanya. Jika ada salah kata, seperti terus ya. Yud. Ah, lah wes, saya minta maaf yang sebesarnya. Jangan lupa subscribe, like, komen, share yang jauh semuanya. Subscribe, pokoknya subscribe betul. Cuma kita mari subscribe, subscribe boleh lah. Pokoknya jhâ' beri erang lah subscribe towi kakè deh. Ya lah wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bret. Ah.